Neye geldiniz yalda? Yerge dokument kalgan algandai. Gel bir kiyim köşegimiz bol. Buna canavar, buna it. Haydi. Ешкімде эвакуация жасаған жоқ. Бүгін 8 дегенді ғой. Жаңа мен әлеуметтік желіде жазған екен. Аты жөнін айтпай қоя салайын, оның астына комментарийім жаздым. Біз эвакуация жасадық деп, жасалған жоқ. Бір сиырды құтқарып атқанын көрсеткен. Бұл ауылдың адамдары сиырында, мысығында өздеріне өздері құтқарды. Қалта ир қирап атыр. Басты жалты кинтір. Аштана аш қалып атыр. Бұл Құдайдың бұйрығымен келген жоқ. Адамды қастияндықпен келіп отыр. Неге өтірік ақпарат береді? Неге өтірік ақпарат береді? Тоқтаттым деп. Тоқтатқан жоқ. Бұл өзбек үйген болды. Мынау үйде сонда. Халқым ау, қарақтарым ау, қазағым ау. Мынау деген не сұмдық? Үш күннен бері неге тоқтамайды? А, біздің бай елбасымыз қайда? Басшымыз қайда? Облыстық әкіміміз қайда? Аудандық әкіміміз қайда? Ауылдық әкіміміз қайда? Жаңа сөйтін бір пенде таппай тұрмыз ғой. Сұмдық қой мынау. Бір жаңа сөйтін пенде таппай тұрмыз ғой. Не жазығы бар бұл қазақтың? Болары болды бұның. Ендік жерде сабырменен жоғарыдан көмек күту. Көмек берсін. Көмек берсін. Үйімізді сап берсін, ішіне жиһазын қойып берсін. Басқа. Ле жоқ. Ле жоқ. Жалған ақпарат берілмесін. Тура. Бұл жерде керек десеңіз, қазір осы Мақтаралдың тұрғындары, осы ауыл, осы Мақтарал ауданының 300 мың халық бар. Соның қазір тең жартысы мына даже мына түйеден ары қарай өткізбей жатыр. Сонда халықты ойламай ма? Президент қайда? Мына аудан әкімі қайда? Біз сайлаған депутаттар қайда? Келді ма негізі осы жағдай? Ешқандай келген жоқ. Кім келді әкім? Кеше мына өмірзақ шығып келгенде ағынып вертолетпен байланғанда кеткен аудан әкімін біз вообще көрген жоқпыз. Үш мың алты жүз гектар тек қана егістік алқаптары 404 миллион. Мал санын санаған жоқпыз. Үй қанша үй сіздердің есептеріңіз бойынша? 620 үй судың астында қалды, бірақ оның саманмен қанша үй біз білмейміз әлі. Біздің егісімізден алсында бізге бөгет істеп беріңіздер, біз ырзамыз. Одан кейін шайып кетсе, біз сіздерге дау қылмаймыз. Аняқтың бәрі ешқандай не істеп жатқан жоқ. Қазір сояққа кетті сояққа. Ешқандай техника жоқ ояқта. Жылқының бәрі қалды анау. Мыналарға айтсаң біздің неміз емес дейді. Оны кім не қылады онда?
Bir apat. Allah'ın sınağı eken. Kaz uzun kelip, uyumda dokumentleri kalıp ketken, kaz barıp dokumentlerini alıp, uzun dışarıp kete vereyim.